amarieta n'Evelyn Kerubo, omogaka n'Esiro Nyondigi Masaki, korwa ase ekenyoro gia Canaan Market. Omwesimigwa Stephen Mogaka togoakeire mbuya mono ase eng'encho emiaka emenge ntwana koba na stima, lakini bono estima yasoire ororo. Togoaka mbuya mono naende twensi tiga tobwaterane 2027. Tari boigo? Ase eng'encho abachumbe bachorirwe mpaka abande chiminista ntwana korora morero, gocha bamenya emiaka emenge morero ntorochia aa. Inche ndatebe ng'a omwesimigwa ogenderere na omoyo oyo, naende igo tore magega yao, ase eng'encho twaroreire ebibe y'amatuko amange, abana baito nonye na esukuru, ekero bakorwa esukuru bagosinywa gosoma ekebeya na erioki tu. Enyang'aya. Etoiranerie mbuya mono sana ase eng'encho obuya twarorire korwa gose twakina totana korora igaa, egekorera tore omoiso obwesete mogirango. Omwesimigwa nachete aa, agatoma ofisi yaye ya CDF, togacha aa tokarika igoro ya estima. Ekero twarikire igoro ya estima, twaraiganyire lakini ndoche omwesimigwa twamoakeire mbuya mono ase eng'encho eira eria atuete ndoche oyeikeraneria. Naende. Iga bono ama amafanikio a 2027 bono ntorochi gento toranye komoboria, gekogera eki twatagete twanyorire, na binto binde nkaete ase eng'encho na obisia nache aikeranie. Bono iga inche ndatebe iga, abanto baminto omonto gakoire oyokorusia egento erisoso oyio nere omorai? Mwana okora estima? Emiaka eye mpaka onye nakaika ndigeti sabini tana kora estima, ntogoteba nabwate bado totebe naki, oyonde ere omwaka oito. Richumbe ntuta? Onde naro orapinge? Intwe twatema okogenda, na onde obwate amang'ana aye, ere atigere ase akorora gochia intwe abanto aba ba West Mogirango, twarorire obuya totana korora, oyonde omochumba oito intwe twamure tuta. Ase amarieta ngorokwa Naomi Kemunto, korwa korwa Sambia, enyoro ya Sambia, gwakera omoisinigwa mbuya mono ase ogotoretera omorero mwatoinyoire, twarorire oborabu, tutamu. Marieta noro Richard Mokoro, korwa Marara, nkorwa Ebato Mathari. Mheshimiwa ase bono kwaretire chisi chipost echi kwareta ase ensemo ya Kanani, na intwe abanto baito ba Marara post echi ntochitaete totaranyora chistima echio. Orabwate okore aye, twende twesebe nabo togokoinyora naende, ogende two term buna abande. Gambo maba Joseph location Kanani Nyamaya ward Biatondo market. Noga. Tutam. Ritang'ani onkoiranerie ng'a mbuya mono amarieta ane nkorokwa Mosiori one, naende igo onde omotureti bw'ekenyoro eke. Inche egento ndatebe nkeri ng'a omwesimigwa mbuya mono, naende mbuya mono ase. Naye kwanza tinanya korora sitima mwane egari, imete eke ekenucho ime egesunte, amafuta etaya ngocha na nagora natumeka, mara nagora ecandle ya ten bob, lakini inche ngoaka mbuya mono aro ebosti iga ndoche bono chistima bono chiakorire ki? Estima bono nkonyora ande mwane. Naende nangotebia omochumbe Steve, mbuya mono naende ekero arabe gagotobekera gochia abwo estima rende nabagotebia ngai tokobata rende ekwende estima eywo rende. Na inche natebiire mbuya mono, eraundi eye torabe tokomoa two term, ntokoenda gochia ang'e. Abana aba bachandegete intwe tokwerania ng'a mbuya mono, ogenderere na omoyo oyo, na kende ogenderete gotokonya obwenerete gotokonya agwo esimo girango otokonye, ase eng'encho abwo mabacho sub location, tweirwe amatuko amange nkorengereria ng'a naye gwatoinyoire aa. Inche ndagotebi ng'a mbuya mono, ogenderere na omoyo oyo, chibosi twachirorire aa naende twagokire ntoche totware omorero, tobwekane abanto bande. Buna bono emepira egendererete igo togosinywa ase togochi korora, etoke ng'a nimbwate etibi yane nyomba na omorero oyo, igo nkororera mwane nyomba.